Buenas tardes, mi nombre es Juan José Huerfano Pachón, soy del grado ciclo 4 y vengo a presentarles mi exposición sobre el taladro, sobre la máquina el taladro. Empecemos hablando de qué es un taladro y de dónde viene la siguiente pregunta. ¿Qué es un taladro? Se denomina taladradora o taladro a la máquina o herramienta con la que se mecanizan la mayoría de agujeros que se hacen en las piezas en los talleres mecánicos. Destacan estas máquinas por la sencillez de su manejo. ¿Cómo es el uso adecuado de un taladro? Aplica presión constante a la base mientras taladras. Coloca las manos de modo que la mano dominante sostenga el mango del taladro y coloca la otra en la base del aparato o rodeándolo. Al hacer el agujero en cualquier material, asegúrate de que la broca esté exactamente perpendicular a la superficie que quieras taladrar. Útiles para manejar un taladro. Bueno, para taladrar en madera para usar el taladro en madera tenemos que poner la taladrora en modo taladrar, no percutor. Y apretamos el gatillo para comenzar a agujerear la madera. En caso de que la broca se quede enganchada en la madera, apretaremos el botón de cambio de sentido y podremos sacarla con facilidad. Ya tenemos una imagen. Taladrar en metal. El sistema es idéntico al de la madera, aunque tendremos que cambiar la broca por una apta para perforar este material para poder taladrar sobre este tipo de material. Taladrar en una pared. Necesitamos una broca del mismo diámetro que el taco que vayamos a introducir en la pared. Con la broca adecuada, como vimos en este otro artículo, colocamos el taladro en modo percutor y en posición más horizontal posible en la pared. Comenzamos a taladrar la pared. El sobre, si colocamos un sobre abierto debajo del lugar elegido para hacer el agujero, no ensuciaremos el suelo. Si no has entendido alguna de este artículo, no te pierdas qué es el taladro. Ya también, ya también, ya también, ya también, ya también, ya también. Puta, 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 malparido profesor de mierda, ojalá se muera mañana esa gonorrea. No mentiras, el profesor es muy bueno. No, a la mierda con esta mierda. Hijo de puta.